Hola, ¿qué tal? Mi nombre es María Elizabeth Pujilema Maguñay. Soy estudiante de la Universidad Estatal de Milagros y estoy cursando la carrera de licenciatura en enfermería. En el video de hoy hablaremos acerca de la auscultación cardiovascular y respiratorio y adicional los puntos de palpación de los pulsos arteriales. A continuación, la auscultación cardiovascular. Para auscultar el corazón utilizaremos el estetoscopio que nos permitirá escuchar los ruidos cardíacos e identificar alguna enfermedad cardiovascular, lo cual debemos auscultar los siguientes focos, como es el aórtico, el pulmonar, el tricúspide y el mitral. Hola, yo en este momento te voy a realizar el siguiente procedimiento. Auscultaremos los siguientes focos, como es el aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecho. Luego el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. El foco tricúspide en el quinto espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Y por último, el mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, en la línea media clavicular. La auscultación respiratoria es recomendable comenzar a auscultar desde la base del pulmón, ya que aquí se encuentran los sonidos de baja frecuencia y en la parte de arriba los sonidos de alta frecuencia, puesto que si comenzamos de la parte de arriba hacia abajo, sería complicado escuchar los sonidos de baja frecuencia. Por lo tanto, comenzaremos auscultando desde la parte de abajo hacia arriba. La parte posterior lo realizaremos de la misma manera, desde la parte de abajo hacia arriba. Por último, hablaremos acerca de los pulsos arteriales. Medirnos el pulso nos permite saber nuestra frecuencia cardíaca y el funcionamiento de esto, con el fin de detectar algún trastorno en el ritmo cardíaco o alguna enfermedad cardiovascular. A continuación, palparemos los siguientes pulsos con los pulpijos de los dedos. Comenzamos con el pulso temporal. Carotidio. Subclavia, axilar, braquial o humeral, radial, cubital, pulso femoral, que se encuentra en el centro inguinal, popliteo,
pedio, tibial posterior,